Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asón bái? Ji, alhamdulillah, bála así, one ken asón? Ji, alhamdulillah, añí bála así. Toi aijja onottún añára Arkan Rohingya Cultural Association or mazé ei competition ibá zitiyóre onottún, onor dilor bútoror hóbor gán añára ekka foóñsai do. Añáttu Arkan Rohingya Cultural Association team ibáttún organize goijjé de competition ibár mazé ek nombor faiyé, beci beci kúci lage. Ar first time añí Rohingya Hanif script or mazé uggwá kobbiya lekí, ibár mazé foila bar kobbiya mazé zitti de, añáttu añára beci kúci, aró kúci lage. Ji, macállah, añára beci kúci, tuñí ei competition ibár mazé ek nombor óiye de yíanolla. Toi one Rohingya fanna hontú cíkkon? Añí Rohingya fanna cíkkilam de 2018 19 mazé cíkki. Toi certificate no loilam. Abar e bosór 2025 ot aiyóre certificate loilam Rohingya National Education Board or torfóttun. Toi e foijjonto Rohingya fanna cíkiyóre hozonore cíkaiyon ba cíkaon ki nai? Añí Rohingya fanna foriyóre añár family member ókkolore, añár friend ókkolore héndilla cíkai. Ar añí kobbiya ókkol lekát así, ar Rohingya zubanor mazé asé, zindigi history kahani héndilla lekíbolla cesta gorí. Bibinno history ókkol, ji, dhoilla dhoilla history ókkol to one lekkón. Ji. Macállah. 2018 sal lóti yóre Rohingya fanna foijjé, foronor fore aijja ibár family mazé zoto member ókkol asé, fuain ókkol asé, beggúnore ibá Rohingya fanna cíkaiye, macállah, beci kúci lager yíanolla. Toi ibá añára Arkan Rohingya Cultural Association or mazé poetry lekár mazé, ortát kobbiya lekár mazé ibá ek nombor óiye. Toi añárattún beci kúci lager, macállah, uggwá cóñço bái. Añára sai endilla aró endilla báiyain ókkol añárar Rohingya camp or mazé tori ók, Rohingya fuain tori ók. Ji, cúkuriya. Ji, cúkuriya.